Bisingtwi tamo man, chini direct fund manai thangsa tongkhe salaikhe. Thangsa tongkhe chwng mannai chini land power, chwng tini tangwi land power, chini jaga tangwi tini Bisramganj Nagar Panchayat khaijak ADC area. Thangsa kwrwi. O thangsani kwrwini bagwino BJP wngwi tongna bwle Tiprasa rok tabuk. O thangsa Roman script no kasunani bagwi. Tini ADC o chwng tamni bagwi chwng tini justice maya Tripura o, o thangsa kwrwi. Tini chini kebengnai sabo, chini thangsa o phai o chwngno kebengnai sabo, abo chwng sorasori chwng clear wngkha se. Tini romdi khoroksa takhuk Bipin Debbarma, BJP ni batainai bo, Demsora, Kochusora, chini takhuk Dhiren bai. A jagao jokhon bo nogor abo nini Roman script kasu phuru, bo je chwng tikhlai manglak hinwi bo uansugo, baro soi rwmani tongo, Roman script wng maya hinwi. Tabuk khe manjakha. Tabuk khe manjagwi, tabuk bo map naina buya, tabuk to candidate wng thangkha, aro vote da pass khaina kaya chinta wng thangkha bokhorok. Brain stroke khaina moto wng thangkha. Abono dophani gaddari. Mane dophani bagwi gaddar khainai rok, omo rokno hwno dophani bagwi nai, dophano kasunai rok. Boni bagwi bubagra sao thangjang di. Baksa sao thangjang ita manai hwnwi. Are thangjang kha, nwng thangjang kha tongo tini Bisramganj Nagar Panchayat kasui mankha. Court o case khaima kable chwng thangsa khai. Tini borok Nagar Panchayat ni bagwi nai jesebano borok thepari abo. Chini court o rai phainai bole salsa. Borok chini court no rai mani yani bagwi borok tini ah jaga Nagar Panchayat sign bo thepakha. Abo to Supreme Court tongo, desh ni, desho ain tongo. Supreme Court o abo rai phuru khe borok ma khulugo nai, borok laisma sinjak nai. Boni bagwino thangsa nango. Jotodin chwng National Party khairere Biswajit Debbarma hai togwi butharjaknai sal kwthang kwthang. Kunu justice maya. Priyanka Reang rape khai butharjakha, kunu justice kwrwi. Kalpana Jamatia bono Hyderabad twlangwi nai CPM ni netarok rape khai butharkha aro, kunu justice kwrwi. Shashi Mohan Debbarma SDM Gonda Twisao bono bo butharwi nai khaisi rwkha, khoroksa SDM. SDPO Sukhram Debbarma bono bo guli ri buthari khibukha. Chini kunu justice se kwrwi. Ekmatro chwng tini Bisramganj bazaro tini je kisa phan phunulai tonglaimani, o phan ni kolom twibo bubagrani se. Bubagra kwrwi hinkhe nini oro o Promnagar habwi tei habwi thangma wansa. Chuak nwngte, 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 nwngte habwi Moharam kono ligi lagai tongkha. Abo Tipra Motha phaimani pore tini poribesh onno rokom wngkha ble. Tei kisa poribesh change wngkha ble. Chwng manani thangkha kisa ma naisingbo. 1967 o TUJS achaimani. 1984 o, 1984 sono se dangani 4 bosor pore se chwng TTAADC mano wngkha khe. 67 bai 84 no minus rikhe bwswk bosorni pore mankha. Ontoto prai 20-25 bosor pore. Hwnkhe chini dabi, chwngba je accord wngmani to 2 bosor se kaya khumle, 2 bosor siko. Tabuk chwng ADC o sorkar phai tongo. BJP rok sai tongo je 28 ta o 28 ta sorkar phai tongo hwnwi. Kendro sorkarni Narendra Modi bai nini Amit Shah sai rwkha, borokni aro kendroni je IB report o chwng 24 ta twinai sorkar gothon khai tongo ADC o. Poriskar. Khe chwng sorkar phai tongo, chwng 24 ta ason manwi chwng sorkar gothon khainai ADC o. Mo chini report ya, nini ani report ya. Amit Shah bo jebabe report naharmani IB report, Central IB report. Aro se chwng tabuk 24 ta manwi tongo. Emon wngmano chwng 24 ta phano par wng thangmano. Omai obostha o. Hwnkhe tabuk kisu neta rok tamo khai tongmung BJP ni. Borokni nijini pocket pungnani bagwi Tipra Motha bai alada khe bachaui ni rang kamai khainani o sujugo. Omo khe BJP ni plan. Hwnkhe BJP o jaga o je 28 ta seat riwi mone khaidi joto leader, joto ticket manai rok 3 koti khe mankha. 3 koti khe bwswk 900 koti ba 90 koti, 90 koti o jodi protekta ticket manai Manik Saha no 50 lakh khe bwswk phaikha Manik Saha ni rang. 14 koti. Tangwi Manik Saha le ang Tipra Motha ADC dokhol khainani sayang naima rang se sable. Tabuk aboni bisingo chini oro ano fail khaina bagwi tabuk soita prarthi wngkha. CPM, Congress, BJP tinta thangkha do. Boni pore bising. Boni pore bising, boni bagina IPFT. Suron hwnkhe reject se khaima rwsio. Bo puila o scrutiny o boni marka naima khe siyal se Suron ni. Khe siyal le Nirbachon Commission je marka rw nang abo ma bachanai. Khe boni khe thik siyal kalai kha. Sinora ang chwng je somoi nomination tanphuru phunukmani thaiphung tongo, siyal tongo, swi masa tongo, khe kolom. Kolom khe bising mankha, kaham mankha bising hai se. Swi mankhe tei suang kamo bising hai se. Hwnkha khe tabuk khoroksa khe mankha siyal. Tabuk kolom masa, hwnkhe tabuk IPFT, o kolom, omo khe BJP ni B team. Nongro IPFT rok sapainai do, Tipraland sanai chwng simi se, Bubagra bo ulo se Greater Tipraland sano hwnwi. Tipraland sanai, tini Greater Tipraland sanai bai khe phailiya sano. Tar mane BJP ni B team, BJP tamo saka IPFT nirdol khoroksa, IPFT khoroksa no bachariya khe o mora Tipra Motha rok tai chenwi manglakha, o BJP ni bokhorok hapkha. Hwnkhe tam khaikhe IPFT no chini sentiment phunugwi, Tipraland sentiment borok bo sano hwnwi phunugwi nai BJP ni rang chawi. Kendo borok sai tongnai se BJP kunu kwrwi, se Tipraland sanai borok se. Chwng BJP kunu kwrwi. Kintu BJP ni rang nawi se borok nomination tanwi para para field khai tong gari kawi. Busi darani kintu oro onek policy tongo. Tabuk o Bising Debbarma khe tamo ang to Nogor Panchayat kwchamo kasu phaikha buini kasu jago. Aro da kisa se vote mano. Hingke ekdike ang yakung bo hamya, aro jana khairokjak kap kha hingke. Aboni bising bo tamo hingke BJP yakai phunukha. Bono phwrwngnai khe a BJP ni state president no abono sai rwo, nwng BJP yakai phunuk di o election, abo bwskango. Nwng aro nono 20 lakh ri rwon, nwng 2 lakh khoros khaidi tei 18 lakh taka nang pocket o dadi. Hingke bo nirdol wngwi phaikha ta. Aro bo a Nogor Panchayat kasumani pore Bubagra no laisu kaya kaya sapta kaisa ticket sanai. Ar Bubagra waisa phai thangjak borok no khe ticket rwnai hai da. Hingke omo hai koijon tongo tabuk. Last o o Suron bai Bising ni Amara Bangali phani borok no nagla kha hai se kok. Kunu party ba tonglak. Party dophani bagwi samung khaikhe dophani kok sadi. Jodi ang chukya khe ang nogo achugwi tongnai. Ang dophani bagwi ang logi ri maya khe ang nogo achugwi phano logi rinai hai se kok. Kintu dophani birudhe samung ta khaidi. Omorok khe anti dopha hwno omorok. Omo hai bororok tini chini somajo je borok opodartho, lekha pora kwrwi, toslwng phano chwng accept khaina kha ek somoyo 1960 sono, tabuk suda chwng dolgo sosoi maya MLA swnamnai. Norok sari do, nwng wngna muchungo MDC, nwng dorgosto nono DM kaisa dorgosto saidi hingkha khe Hindi si maliya nwng ah jaga nono DM damdar no. Rwrwng no sadi. Khe ani ojon bai se, ani ojon bai se ang. Ani je ojon to, ani ojon tabuk 70 kg khe ang 50 kg rujui manai ble. Maya abo phano hai didak midak mangnai 50 kg bo kom ya hai se. Ontoto ani 100 kg khe nangani khe ang 50 kg rujui manai. Khe ojon busi bujon ma khaio. Khe tabuk class 1 jora, 2 jora porijak suse MDC wngna muchung si hwnkhe o jugo jara BA pass khai tongnai, English medium pori phainai, Shillong thang phai pori phainai borok rok khe borok no ki o jatra agi nailema hai khe tong sinai hwno. Omo hai obostha chini somajo. Khe bono riya khe tamo nanglaio. Tabuk naidi, IPFT jara Tipra Motha phaimani pore, jara IPFT phainai rok bibak no Bankundri thangma khe phwrwi saka phwrwi, phwrwi saka phwrwi thango, sab thangkha Ononto, masa phano borok twlangmaya. Mary borok kwrwi. Sodagar Koloi borok kwrwi. Miya khe tai masa Omiya Nuatia se rwkha. Mane aphuru bo chwng sajak Bubagrano. Bisi dol ta bangde Tipra Motha chwng bike rally khai phuru aphuru se chwng sorkar phai tongkha. Ao Bubagra maya gwnang ba jotono thumkha thangsa o tumsinai hwnwi. Kintu phainai 2 bosor 3 bosor tongo ticket mai khe thang phaio. Are chwngle puilani simi 8 bosor tak bai Bubagra logi tongwi tong ble. 21 o ang bo upojukto ni ang bo bubagrano non ticket rwnai hwnkha. Ulo khe koran phai rwkha. Thik ase, koran no se mar sinai. Samno dao mano. Ready. 23 o phaikha. Samno ma rwnai senior khoroksa ekdom TSF khaijak. Sabo ta khatuk. Ready. Tabuk 26 o phaikha. Ang mai hwnwi tei masa, ei, ano phano sake, o siyal marka manai. Ano rwsidi. Ang ayang buyung thanglak. Bono bo rwkha bole. Salma se kwrwi khe bake manai ba. Salma kwrwi khe maya. Ulo last o borok kwrwi khe bubagra ano ri rwkha ta. Hai se ble. Abo se tale ani against se thang kha bo. Ani against sat jona. Khe norok uansugwi vote ma rwnai. Karon bubagrano kwplai, bubagrano kwplai khai rwkha mane Pramod Nagar ni borok kwplai wngnai poriskar. Karon bubagrani kok sanai norok phaina nangnai ble norok se cherwi thangkha khe bubagra.